Halacığım. Ooo bayanlar süslenmiş püslenmiş. Nereye böyle? Parka gideceğiz. Anne hani Zehra abla da gelecekti? Halacığım Zehra nerede odasına baktım yoktu. Parka gideceğiz diye sözleşmiştik. Ay Zehra'nın dışarıda işi vardı. Yetiştiremedi Zahar. Anladım. Zehra söz verince tutmamazlık yapmazdı ama. Sen gelsene halacığım, değişiklik olur sana da. Ay yok kızım. Benim evde çok işi var. Onları halletmem lazım. Bir dahaki sefere söz. Siz hala çıkmadınız mı? Zehra abla yok baba. Bizimle gelecekti ama yok. Dün gece de yoktu Kervancıoğlu çifti. Bana bak, bunlar gizli gizli tatile çıkmış olmasın? Ay ne güzel olur. Abim bütün yıllar acısını çıkarıyor derim. Ya çok şükür ki artık hayatta sadece iş yok. hadi bakalım gidin de, ama yemeğe geç kalmayın ona göre. Tamam valla. Görüşürüz. Görüşürüz aşkım. Halacığım. Bana da mı söylemeyeceksin? Neyi sana da mı söylemeyeceğim Nihat'cığım? Halacığım. Bak sende birkaç gündür haller var. Böyle bir tuhafsın. Ayrıca Ömer'le Zehra'nın adı anılınca bir geriliyorsun. Sebep? Allah aşkına Nihat'cığım, ne tuhaflığı. Nereden çıkarttın bunu sen? Halacığım. Bak ben seni tanımıyor muyum? Söylemek istemiyorsun yani. Peki, öyle olsun. Akşam görüşürüz. Ay daha düğüne bir hafta var ayol. Ben bunları nasıl idare edeceğim böyle? Yok, tek başıma baş edemeyeceğim. Efendim? Ömer. Zehra yanında mı? Evet, yanımda, birlikteyiz. Bir şey mi oldu Cevriye Hanım? Yok yok, bir sorun yok. Var var. Ay Ömer. Bu Nihat'la Ayşe çok şüphelenmeye başladılar. Ben ne yapacağım bilemiyorum ayol. Akşam için. Tamam, konuşacağım, merak etme. Ayşe için. Ama biliyorsun babam izin vermeyebilir. Evet, biliyorum. Elimden geleni yapacağım. Ararsın. Tamam, ararım. Zehra. Efendim? Kendine iyi bak. Evdekilere selam söyle. Söylerim. Evet halacığım, ellerimi yıkayıp yardıma geleceğim. Hoş geldin kızım. Gerek yok, ben her şeyi hazırladım. Geç, sen geliyorum. Tamam. Babacığım. Hoş geldin kızım.
şey mi söyleyeceksin kızım? Aslında evet. E söylesene yavrum. Merakta bırakma beni. Babacığım, ben konakta kalmıyorum ya. Ayşe şüphelenmeye başlamış. Biraz huzursuzmuş.